Pak Maudi Madu feat KKN Unira. Aduh. Lagi observasi mengenai karapan sapi Madura. Selamat pagi untuk dunia karapan sapi Madura. Aduh. Sapa sè alukis kana'? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Duh. Jhâ' mon bapa'na Tiyo. Aduh. Kala sè ngodâ. Aduh, aduh. Kala sè ngodâ. Tiyo neng-neng wa' bapa'na sè, aduh, abâ-jâlâbâ. Oh, ya, jârèya na' cong, Can. Aduh, aduh. Aduh. Tak mau dimadu 99. Aduh. Èbâghi ka Tiyo, Can. Aduh, aduh. Emmè kabâghi ka Tiyo. Sapèn yocol kana' dâ' imane, lè ghâbâlâ. Aduh. Aduh. Aduh, bilân yo, bilân yo. Aduh. Aduh. Roll kamera, action. Duh. Tak mau dimadu feat KKN Unira. Aduh. Lagi observasi mengenai karapan sapi Madura. Dimma? Ayo, Mas Haji. Cewek, Mas Haji. Kentar, Mas Haji. Tak mau dimadu, Mas Haji. Dimma? Dimma, ya? Duh, emma' arè sè lakè'. Ruban. Mangkat, mangkat bibit, anu, mangkat ya. Deki. Deki, kan? Hah? Kaki kiri tuh. Hah? Kaki kiri. Mau di sini. Tayo, Col. Ngetren boleh, yo, Col, sekalian juga boleh. Ro-terro, baik, ram. Iya, ta' lem bener. Ta' lem budin sampai nore. Langsung makin nyerang, ro, langsung, wah, tenang ya, ada. Deh, buru sama dia. Kopeng golong, Pak. Kopeng di kampung, ha, kampung di kampung, ha, keluar. Adanya masih dengan ini, kan? Dul. Abdul Ghaffar è tèmor, maso' ka dâjâ. Sè ngobu sapè. Macem, Mas. Aduh. Kamu sih jadi, Mbak? Apa ya? Hah? Masih gampang ya? Anona ya, sarta terus. Weh, tetap aja. Soro syuting separo. Ingat. Suli, Jan.